TSF long live! TSF long live! TSF long live! TSF ni chama cholinai! TSF ni chama cholinai! TSF long live! TSF long live! Borokno bo chwng, mane bahai khe o je dukhu manai rokno ba rom telangjaknai rokno bahai khe phiyoknani chwng abono chwng chesta nai tongo. Compose করতে আমাদের খুব ভালো হয়, কিন্তু আমাদের বাংলা এবং দেবনাগরী অক্ষর দিয়ে যদি আমরা টাইপ করি, সেটা আমাদের পক্ষে মানে খুবই কষ্টকর। আর এছাড়াও রোমান স্ক্রিপ্টের জন্য আমরা বিধানসভাতেও আন্দোলন করেছি, আগে থেকে আন্দোলন করেছি। আজকে এই টিএসএফকে রাস্তায় কারা নামিয়েছে আপনারা সবাই জানেন। টিএসএফকে এবং আমাদেরকে আজকে মাঠে নামিয়েছে সরকার। যদি সরকার রোমান স্ক্রিপ্ট দিয়ে ককবরক লেখার জন্য যদি আজকে স্বীকৃতি দিত, আজকে যদি একটা নোটিফিকেশন বাইর করতো, তাহলে এই আন্দোলন হইতো না, এই রাস্তা ব্লক হইতো না। এটা সরকারের সৃষ্টি, সরকার স্টুডেন্টকে বাধ্য করেছে রাস্তায় নেমে আসার জন্য। Guri guri naidi do, sir. Acha, sir, 12 ghonta se bon hwnwi tako, hwnkhe 12 ghonta ni bisingo sorkar kuno no omoni twi kuno uddog naiya hwnkha, hwnkhe omoni tei kuno lama de tong khe? Omo 12 ghonta strike ni pore TSF ni ojama rok tongo, borok achuk lainai, nangkhai chwngbo poramorso rinai, chwng bai achuk lainai. Aboni pore sara Tripura ni situation, borok strike tamo wngkha, omono naimani yagulo no borok decision nanai, abo jotono joto kisu TSF no khlainai, TSF ni ojama rok. Obo hai kheno kwbangma oro jaga go no strike kha khailai. Thangnai o bahaino CAA no twi bahaino oro strike khailai kha. Aphuru bo 12 ghonta bon dakok kha, boni yagulo kunu result nukjaya. Obo bude obo hai wngnani? Omo ya movement to chwng khlai ma tongnai. Movement chwng ma khlainai jesa phano wngthun. Ang tini ni movement bubagra bo oro o tini TSF no moral support diwi bini page o rikha. Ang nije bo bubagra kok salaikha. Ko TSF ni je movement mo thik tongo. Mo rights. Karon ang nije bo TSF, TSF ni hoite se ang neta tini MLA wng pojonto sok paikha. Ko TSF ni andolon tabse pojonto tini jara Tiprasa ni je neta tongnai maximum no TSF ni neta. Ar joto dabi TSF ni madhyome tinso pojonto Sixth Schedule theke sei Jubo Somiti theke suru khlai obo jotono TSF ni madhyome no chwng andolon ni madhyome no tini college o rignai kannani andolon obo bo TSF no khaimani mani kok bai ma phwrwngnai o slogan bo TSF no chwng khai phaimani school life o. Tini swk poino chwng chini Roman script bai chwng kebni bhasani birudde khaiya ble, kebni language ni birudde khaiya, kebni script ni birudde khaiya. Chini Kokborokno tamo script bai swikai jotoni kaham khai khwnatok khaiya, spelling bul kwrwi khai swiman. Abo se chwng san ble, abono Roman script no chwngno ridi hino. Computer compose theke joto kisuno. Tabo maximum, emonki tabo wanjwi dophani borok rok bo computer o hindi nini ko bo mobile o message khaikhe borok Bangla bai khaiyawi borok Roman script bai khe khaio. Koro birodhita khaina tam tongba? Ha? Tini Mizo rok, tini bongni Roman script bai swiyo. Tini Meghalaya ni borok bo abo swiyo. Nagaland o swiyo. Tiprasa ni, Tipra rajyo ni Tiprasa rok Roman script bai swikhe tamo osubida tongba? Tamo kebengmung achainai ba? Chwng swikha khe, oboni bagwi bongni tang aswk kha nangna kok tongba aro. Chwng Roman script bai swikha khe, omo sompurno government dayi o TSF rokno chwngno tini oro tikhlai mano satungo lama kasu rimani mo sompurno government ni dayi. Ang government no sana muchungo jara rommani immediate din koi ridi, phiyogwi ridi, jara osusto bono compensation ma rinai, wngya khe choba tebo kotor nokhanai. TSF ni proti chini support sob somoi no tongnai. Kaisa, oro jaga no sarasa swkang buma khoroksa kaslwi swchwijak kha, boni chain bo kwma kha hwnwi sago. Abo Tipra Motha ni twiwi boni kuno action tamo nanai? Oro Tipra Motha ni kok ya. Mo ani dophani kokno Roman script bai swinani choba. Oro Tipra Motha ni chwng kok khaya. TSF lead khaikha, chwng bono support khlaikha, chwng somothon khlaikha. Bono chwng Roman script hamjago, angbo hamjago. Iko bini kamthli kichik nukkhana nwng, iko bini kamthli kichik chwng komani. Bini no rangchakni chain kwmai thangkha. Hwnkhe khe police ni jeni tini jebabe chwng wak tok da, je Agartala bo jebabe khai twlangkha, bui akoi twlangkha abo. Abo wngkha khaimaya. Abo khaimaya borok. A borok khaimaya. O bebohar borok khaimaya. Abono twi kuno case rok akorok khainai de? Obono twi chwng TSF ni ojama rok achuk lainai. TSF ojama achugwi sara Tripura ni situation tamo wngkha tini 12 ghonta ni boni, aboni pore borokno decision nanai ta. Abo chini ya, chwng nangkha khai borokno support khainai, suggestion rinai, abo khailainai ta sir. Hambai sir. Slogan ni de. Roman script marinai. Marinai, marinai. Roman script marinai. Marinai, marinai. Roman script no kasunai rok huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Roman script no kasunai rok huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Roman script no kasunai rok huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Roman script no kasunai rok huchiyar. Huchiyar, huchiyar.